Okay. I mean, it's Shata stealing Bombo and Char. Oh, Char. Char. Mi am spertis kelka en foyon. Amena unu foyon en mia nuna ludado de la lingua. Oh, yes. Jan aperas ti. Jep, aperis ci tiu ŝtuparo. Unu foyon ke mi pli malpli mortigis min per tiuj bomboj. Amena preskaŭ kaj poste mortus. Plej parte pro tio. Verŝajne tio ne ĉiam devas okazi tiel, sed tamen ili iom timigas min. Ah. Okay, bone. Ah, ĉu estas vojo de ĉi tio tie? Ĉu mi simple devas fari? Oh ne, tio tiu ponto re supreniras, supreniĝas. Okay, estas. Mi kredas ke tiu tia akvo doloras min se mi eniras ĝin. Ke mi povas iri malsuperen per tiu mekanismo, sed mi ankoraŭ ne certas ĉu mi volas. Ĉu mi povas salti ĉi tion? Mi pensas ke ja, do mi provu. Jes. Okej, bone, bone. Kompreneble. Okej. Ofte estas unu pafema, kaj la ceteron estas ne pafema. Okej, bone. Do la pafema mortigis la alian, mi kredas. Ĉu ne? Revenu bonvole. Ah, eble estas la ne pafema. Oh ne. Au. Jes, bone. Okej, ĝi mortis. Mi ne havas multe da vivo. Kaj mi havas la ideon, ke aperos pli da malamikoj ĉi tie. Oh, eble mi ankoraŭ ne volis stari tie. Na, ĉi tie eble? Ja estas vojo ĉi tie, ŝajne, sed mi ankoraŭ ne povas malfermi ĝin. Same pri tiu angulo. Do mi ne certas, mi supozas ke mi nun devas iri malsuperen. Do mi kontrolu ankoraŭ, ĉu estas alia vojo. Ankaŭ estas vojo ĉi tie. Ups, okej, mi falis. Ĉu estas malamikoj? Ah, jen tiu vojo. Okej. Jen estas alia viro. Jen tiu muro malfermos, ĉu ne? Malfermiĝos? Ne. Eble mi povas mem fari tion. Ĉu estas la muro? Jes, estas tiu muro. Okej, ŝajne tio ne gravas al mi. Estas pli da vivo, mi ŝatas tion. Kaj jam mi havas sufiĉe multe da ĉi tiuj bluaj kugloj. Okej, jen. La mezo. Okej, mi povas preni tiun armilon. Ups, ĉu tio mortigos min? Mortigus min? Se mi faros tion? Mi ne certas. Mi povas ankoraŭ iri ĉi tien. Estas pli da viroj laŭ la sonoj. Bone. Mi ankoraŭ ne trovis la verdan ŝlosilon. Kaj certe ne la bluan. Mi ja jam vidis la. Oh, jen la. Oh, ĉu mi ne jam vidis alian verdan pordon? Eble estas du.
Mi volis diri che mi ja jam vidis la bluan bordon, sed ancora ne. Ec ne trovis la... Ups. Verdan schlosilon. Ok, mi jam sentas min pli bone, ĉar mi havas pli da vivo kaj pli da kugloj de miaj diversaj armiloj. Kaj mi progresas sufiĉe rapide. Jes, estas du verdaj pordoj kiel mi pensis. Mi ne... Ŝajne ankoraŭ mi ne povas iri tien. Do mi revenu. Reiru. Okay, mi... Mi preparo... Okay, tio ne mortigas min, mi zorgis pri tio. Sed ĉajne mi ne povas... Kiel mi povas forlasi ĉi tiun lokon? Mi ne povas salti, estas tro for en tiu direkto. Ho, tiu ponto antaŭe malfermiĝis, do eble mi povas igi ĝin fari tion. Ne. Ĉu estas vojo tie? Ĉu mi povas... Ne. Do kiel iri el... Ĉu mi eble mi tamen devas... Oh. Io okazis, io ŝanĝis. Ŝanĝiĝis. Mi havis la ideon, ke mi moviĝis po iu ŝanĝo en la tereno, en la planko aŭ io tia, sed ŝajne ne. Do... Jes, jen! Oh, kiam mi estas ĉi tie, la muro malfermiĝas, ke mi devas eble esti rapida aŭ io tia. Jes, jen, mi aŭdas ĝin. Oh. Jen. Ne! Ne. Sed... La... Oh! Ok, do estas tiu... la lasta parto de la koridoro, kiu... supereniras, kaj malsuperen. Do, kaj nun la angulo montras teleportilo, do jen kiel mi forlasas tiun lokon. Oh, mi pripensis uzi la ringon, sed... Mi rimarkis ke eblis eviti tiujn kuglojn. Do mi provis daŭre fari tion, sed mi ja estis trafita iomete. Ĉiuokaze, jen mi revenis kaj nun ankoraŭ mi devas trovi la verdan ŝlosilon. Do mi ne scias kien mi ankoraŭ ne iris. Ŝajne estas io en la mapo tie. Ja, jen, en tiu ĉambro mi ankoraŭ ne estis, mi kredas. Ĉar mi trovus... Mi estus trovinta la... malamikojn, kiujn mi mortigis antaŭe, kaj mi ne memoras tion, do... Okej. Okay. Jen. Bone. Aĉu... estas eĉ tri verdaj pordoj. Oh, jen, alia pordo, kiu mi ancora le usis. Normala pordo. Jes, estas pli da malamikoj. Sago, Johanetoj. Eble tie estos la ĉambro, kiun mi... kie mi jam antaŭe mortigis kelkajn malamikojn. Ĉu mi... Oh, jes, mi mortigis ambaŭ samtempe, ŝajne. Jen... Viro... Oh, pli da... Ne... Tiu pordo preskaŭ... mortigis min.
Mi dicían pafas du foie, eh? No me debes atender la duan pafom. Anta ore pre aperi de circa la mur l'angulo. Tu mi havas pli da vivo, ne? Do mi devas daure prepari. Mi ne sciatas ci tiun pordon. Prepari la... Oh, jen. La ringon. Kiu donas ne vundeblets on a la usanto a la portanto mi supposas sed nur dum iom da tempo. Okay, eble mi povas batali per ĉi tiu armilo sufiĉe bone momente. Ok, ĉu aperas pli da amikoj? Ne, ne, ne ĉi tie, ne ĉifoje. Oh! Jen. Oh, estas diablo kiu batalas kontraŭ viroj, sed tion la diablo ne venkos. Oh, jen, flugilo. Bone, mi povas spari miajn gravajn kuglojn iomete per nu per ĉi tiu armilo, per ĉi tiu situacio. Bone, sed ankoraŭ mi, ĉu estas sekreto ĉi tie? Ankoraŭ mi ne trovis la veran ŝlosilon kaj mi ŝajne, ĉu mi estas malantaŭ la blua pordo? Nu, ne tute. Jen, tiu koridoro estas malantaŭ la... Tiu halo... La koridoro estas malantaŭ la blua pordo, ŝajne. Fakte, jen la blua pordo, sed mi ankoraŭ ne povas iri tien. Kaj fakte, ŝajnas esti nenio malantaŭ ĉi tiu pordo, do... Mi denove havas tiun problemon, ke mi ne scias kien iri por trovi... aŭ la bluan, sed pli verŝajne unue la verdan ŝlosilon. Do mi supozas, ke mi nun nur povas reiri el la... nu, tiu ĉambro. Ok. Ĉu mi maltrafis ŝlosilon ie ĉi tie? Jes, tie... tiu ŝaltilo aperigis tiun ŝtuparon kaj nun mi estas ĉi tie denove. Kaj ĉi tie estas... oh, tio estas nova loko, ĉu ne? Ah, mi ankoraŭ ne iris tien.